Díomh agus fáilte ar ais. Inniu bé muid ag labhairt tríonín beag faoi Ceol Traidisiúnta. Agus tá cultúr fada ag Ceol Traidisiúnta sa tír seo, agus banan sé sin in ar ndifríocht tain. Fadó, an phríomh aim a bhí ag Ceol Traidisiúnta ná go daoine a bhí ag damsa. Agus bhí ceol difriúla ag tastal go na damsaí difriúla. Siad an rial agus an páirt na damsaí traidisiúnta is cotínta a bhíonn an. A cén chuimhí mu an náam an difríocht idir an dá cheann a amsú. Banan sé sin le buile gon chud is mú. Bíonn an rial anán scipaí, agus tá rithim seasta láidir aige go cheadh bhuile i gcónaí. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. An scipaí. Tá an páirt scipaí freisin ach tá sé beabhar agus preabach. Nós cinálíonn go bhfuil tú ag suí mád sa mhairge agus go na tonta a go sús agus síos. Mar sin. Nis tá dhá riam amsa le go méisiban an páirt nó riala aithint agus sibh ag éisteach le ceol. Má tá tú an na fochla fitse fúte a rá le rithim an cheolat tú géisteach le, cídíonn sé sin go mbeadh tú géisteach le rial. Bána mas trí las, cuoine ar sin a ríist, fitse fúte. Idir sé? Inis le páirt bailach le fáil amach an páirt atá an, ná an riam rithim na farige a rá. Mar a dúirt me cosú leis na tonta a gol sa mhairge. Cosú leis seo. Rithim na farige. Bána mas trí le sampla, cuoine ar a ríist. Rithim na farige. Idir sé? Nis bad trí le sibse samáile, tá mis sé gáil páirt nó rial a henam, agus cuoine ar an dá rithim. Go rial, fitse fúte, rithim láidir go cheadh bhuile. Nó páirt, rithim na farige. Bhfuil tú ré? Céir de cheapan sibh? Rial nó páirt? Páirt a bhí an, rithim na farige a bhí le cloisteáil le linn an físa sin. Nis bíigh i géisteach le ceol samáile agus ban tríal as amsú an rial nó páirt atá tú géisteach le. Sin weimse, slán go fóill.